שולחן ערוך אורח חיים אין סימן נ ח סעיף ג', מיר האבן אנגעהויבן אביסעלע פון סעיף ג' לאמיר נאכאמאל זען נ ח סעיף ג', מיר האבן דאך געזען אנהויב דעם סימן אז קריאת שמע דארף מען ליינען לכתחילה נאר נאכדעם וואס מען קען זיך שוין דערקענען איינער די צווייטע בריחוק ארבע אמות, דער זמן פון משיכיר. ווייל דאס איז נאך די עלות. שטייט אבער אין סעיף ג' א הלכה, די ראשונים בויען עס אויס פון א גמרא אין ברכות דף ח', אז ומי שהוא אנוס, איינער וואס ער איז א אונס, כגון שהיה משכים לצאת לדרך במקום גדודי חיה וליסטים, ער גייט ארויסגיין אויפן וועג און ס'איז א פלאץ וואס איז א סכנה, וואס העלפט, וואס מיינט עס אז ס'איז גדודי חיה וליסטים? זאגט דער מחבר, שלא יוכל לעמוד, ער גייט זיך נישט קענען אפשטעלן אינמיטן, און ס'איז דאך דא א הלכה אז כאטש ביי שמע מיט ברוך שם דארף מען זיך אפשטעלן. נאך א זאך, ולא לכוון, ער גייט אויך נישט קענען האבן קיין כוונה צוליב דעם חיה וליסטים, אפילו פרשה ראשונה ואפילו עד על לבבך, וואס על פי הלכה מינימום ביז דארטן דארף מען כוונה האבן. איז דאס א דוגמא אז אויב ער גייט ווארטן ביז דער זמן וועט ער נישט קענען מקיים זיין קריאת שמע ווי אזוי ווי ס'דארף זיין, ער וועט נישט קענען שטיין, ער וועט נישט קענען מכוון זיין. אדער א אנדערע דוגמא, או שבני השיירה הולכים מהרה ולא ימתינו לו כלל, מען גייט באלד האבן א משנה ברורה אויף דעם ווארט כלל, די בני השיירה וואס ער גייט מיט זיי גייען נישט ווארטן אויף אים, איז הגם אז ס'איז נישט דא קיין גדודי חיה וליסטים, אבער ער גייט זיך נישט קענען אפשטעלן ווייל ער גייט פארבלאנדזשען ווען ער דארף זיין א חלק פון דעם שיירה. איז אז דער מענטש שטייט אין א מצב, לאמיר פארשטיין, ער שטייט אין שטוב, און אין שטוב איז יעצט עלות השחר, אויב ווארט ער נאך פינף מינוט, עס הייסט אויב, און ער גייט נישט ליינען קריאת שמע דא, נאר ער גייט גיין מיט זיי, גייט ער נישט דעמאלטס קענען ליינען קריאת שמע כדין. די איינציגסטע וועג איז ער זאל עס ליינען יעצט גלייך נאך די עלות, דעמאלטס איז די הלכה פסוקה יכול לקרותה עם ברכותיה משעלה עמוד השחר, פון עלות קען מען שוין, דכיוון שעלה עמוד השחר שפיר קרינן ביה ובקומך. מדאורייתא קען מען זאגן ובקומך אפילו פון עלות, דא זעט מען אין די מחבר נאכאמאל קלאר, עס שטייט קיינמאל נישט אין די תורה אז קריאת שמע האט מיט יום, אפילו נישט לכתחילה נישט בדיעבד, עס שטייט נאר די גדר פון ובקומך, אבער עלות השחר קען בדיעבד זיך רעכענען ובקומך, וויבאלד אז פון פון עלות איז שוין דא מענטשן וואס זיי שטייען אויף. וגם שפיר מקרא יוצר אור, מען קען אויך זאגן די ברכת קריאת שמע אז מען זאל קענען זאגן יוצר אור, ווייל סוף כל סוף איז די עלות השחר מיינט אז די זון קומט שוין ארויף. יא, די גמרא אין דף ח' עמוד ב' אין מסכת ברכות, די רעדט דארטן ארום וועגן די מושג פון עלות השחר מיט נץ החמה, ס'איז דא אפאר וועגן אין ראשונים ווי צו לערנען יענע גמרא, אבער די רי"ף מיט די רמב"ם, ס'שטייט דארט אזוי, פעמים שאדם קורא קריאת שמע שתי פעמים ביום, אחת קודם הנץ החמה אחת לאחר נץ החמה, שפעטער דא א גמרא פעמים שאדם קורא קריאת שמע שתי פעמים ביום, מיט די עלות השחר, פון יענע גמרא בויט אויס די מחבר די ראשונים אז ס'איז דא א מושג פון לערנען גלייך נאך עלות, אבער וואס? נאר נאר איינער וואס ער איז א אנוס, און ס'איז דא אויך די אנשי המשמר די בית המקדש זיי פלעגן לערנען קריאת שמע אין א פריע זמן, אבער א פשוט'ער מענטש זאל זיך נישט מצרף זיין צו זיי, און די מענטש איז א אונס קען ער נעמען די דין פון די אנשי משמר און ער קען לערנען פון עלות. זאגט די מחבר ווייטער, אבל אינו במקום גדודי חיה וליסטים. אויב ער נישט אין אזא פלאץ, אדער די אנדערע זאך, וגם אין בני השיירה נחפזים כל כך, איז דעמאלטס אפילו יוצא לדרך, אחר שעלה עמוד השחר, אינו קורא עד שיגיע זמנו. דאס הייסט אזא סארט מענטש, אויב ער איז א יוצא לדרך זאל ער ווארטן, און ער זאל לערנען קריאת שמע נאך משיכיר. ס'איז זייער שטארק נוגע אויף היינטיגע צייטן, ווען א מענטש פארט ארויס לדרך זאל ער נישט גלייך זאגן איך בין א יוצא לדרך. יוצא לדרך דארף זיין אז ס'איז ממש, וועסט נישט קענען מכוון זיין אפילו נישט קיין איין פסוק. היינטיגע צייטן על פי רוב, איז אויף וואס א מצב א מענטש זאל נאר זיין, גייט ער קענען ליינען קריאת שמע נאך משיכיר. ס'הייסט ער איז א יוצא לדרך טאקע, נישט אין א נארמאלע מצב, אבער ער וועט קענען מכוון זיין דער ערשטער פסוק צוויי, אזוי אויב אזוי זאל מען טאקע יא ווארטן אויף משיכיר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ב, שוין געזען נעכטן די פריערדיגע שיעור, אבער לאמיר צוריק גיין, אנוס, והוא הדין כשיש קבורת מת בעיר, או מילה, וואס ער דארף צוגיין און ער קען נישט, ער וועט נישט קענען ליינען קריאת שמע דעמאלטס, ביי א קבורה די פשט איז מען איז זייער עסוק אין די קבורה ס'איז נישט שייך, מילה מיינט ער גייט זיין עסוק אין דעם, או יום הרבה דמפשי ברחמים, און מען דארף אנהייבן דאווענען זייער פרי ס'איז נישט דא קיין ברירה וצריך להקדים את עצמו יכול לקרותה משעלה עמוד השחר. ווייטער, ס'איז טאקע ריכטיג וואס איינער האט מציין געווען ביי די פריערדיגע שיעור, אז אינטערסאנט, די מחבר האט געזאגט אז אפילו דו ביסט א יוצא לדרך, אויב ס'איז נישט ממש גדודי חיה וליסטים ליין נישט קריאת שמע פרי. דאך זאגט די משנה ברורה אז זאגן די אלע פיוטים הושענא רבה איז וויכטיגער ווי דעם. לכאורה וואלט מען געזאגט אז זיי ממעט אין די פיוטים און דאווען אביסל שפעטער, ס'איז דאך אלף בית. זאגט נאר יומא רבה דמפשי ברחמים קענסט אנהייבן דאווענען פריער, קענסט עס לערנען משעלה עמוד השחר. ווייטער, סעיף קטן י"ג, ס'איז א גוטע שטיקל פאר הושענא רבה, ווען מ'וויל זיך וויסן וואס הייסט די תפילות פון הושענא רבה. איז דאס א גוטע שטיקל משנה ברורה. מען קען דאווענען קריאת שמע פאר די צייט, ווייל מען דארף דאך מעורר רחמים זיין. סעיף קטן י"ג משכים, דאס הייסט דער מענטש וואס ער איז משכים לצאת לדרך, פירוש שאין לו פנאי להמתין ולהתעכב עד הזמן משיראה, דאס די ווארט משכים מיינט דא אז די צורך פון די נסיעה איז אז מען מוז דא אויפשטיין און מען קען נישט ווארטן ביז משיכיר, כגון שצריך לצאת לדרך והוא הדין שאר ענינים, כיוצא בזה שאין לו פנאי כדאיתא בטור, ס'מוז נישט זיין יוצא לדרך, ס'איז יעדע וועג וואו ער קען נישט ווארטן ביז משיכיר, ווייל ער דארף שוין אנהייבן עוסק זיין אין די אלע זאכן. כלל, דאס הייסט עס איז געשטאנען אין די מחבר אז די זיי גייען נישט ווארטן פאר אים, די שיירה וועט אים נישט ווארטן כלל, זאגט ער אם ירצה לקרות באמצע הדרך גייען זיי נישט ווארטן. דאס הייסט מען קען דאך נישט גיין בשעת מען זאגט די ערשטע צוויי פסוקים, עס הייסט שמע מיט ברוך שם מוז שטיין אויף איין פלאץ, איז זיי גייען נישט ווארטן פאר אים אפילו אויף דעם, די ווארט כלל מיינט זיי גייען נישט ווארטן אז זיינע קריאת שמע, זיי גייען. ומאי מען רעדט זמן הליכתו עם השיירה, או בכל כיוצא בזה ימשך עד סוף זמן קריאת שמע. ווייל אויב זיי גייען אנקומען צו די פלאץ פאר די סוף זמן קריאת שמע, איז אוודאי קענען זיך ליינען נאכדעם. נאר פון ווען מען הייבט אן גיין ביז סוף זמן קריאת שמע גייט מען האלטן אינמיטן גיין, איז דעמאלטס די איינציגסטע וועג דו קענסט עס זאגן בעמידה ובכוונה איז פאר משיכיר זאלסט עס זאגן דעמאלטס. איז געשטאנען דער מחבר יכול לקרותה, זאגט די זאגט משנה ברורה וגם יש לו להתפלל בביתו אחר קריאת שמע וברכותיה, דאס הייסט אויב דו זאגסט קריאת שמע און די ברכות, דארפסטו דעמאלטס אויך דאווענען צו מכניס זיין גאולה לתפילה, זאלסט טון די גאנצע דאווענען דעמאלטס. לקרותה וגם ויניח תפילין, אבער ולא יברך עליהם, מען קען נישט זאגן די ברכה אויף די תפילין אויב דו לייגסט תפילין אין דעם צייט, קודם שיגיע הזמן דמשיראה את חברו בריחוק ארבע אמות ויכירנו, וכנ"ל בסימן ל', אז פאר דער זמן פון משיכיר קען מען נישט זאגן קיין ברכה אויף די תפילין, אבער ער זאל לייגן תפילין, ווייל ער זאל, ס'איז שוין טאג און ס'איז נישט קורא קריאת שמע בלא תפילין, לייג די תפילין, דאווען מיט די תפילין מיט די גאנצע, אבער דו קענסט נישט מאכן קיין ברכה אויף די תפילין. ווייטער, ער קען זאגן ברכת קריאת שמע און אויך יוצר אור. איז די משנה ברורה זאגט והמגן אברהם ופרי מגדים פסקו דאין לומר יוצר אור כל כך בהשכמה, וויבאלד אז לכתחילה איז מען חושש פאר די שיטה אז אפילו די אנשי המשמר האבן נישט געזאגט קיין ברכת יוצר אור אזוי פרי, אין מסכת ברכות שטייט וברכו ברכה אחת, איז דא א מחלוקת ווי אזוי צו לערנען יענע גמרא, אבער. ס'איז א מחלוקת צו די אנשי המשמר פלעגן זאגן יוצר אור אזוי פרי. איז די מגן אברהם פרי מגדים נעמען אן אז מען זאל חושש זיין פאר דעם, און מען זאל נישט זאגן יוצר אור אזוי פריער, עד שיכיר מתכלת ללבן, וואס דאס איז די זמן, והוא הזמן עד שיראה חברו בריחוק ארבע אמות, גם מביאור הגר"א מצטט כמגן אברהם. ובלאו צריך להמתין אם יוכל מחמת מצוות תפילין. דאס מיינט צו זאגן אזוי, בדיעבד קען מען, אבער לכתחילה שטייט אז מען זאל נישט זאגן כל כך בהשכמה. איז אויף דעם זאגט ער אויב דו האסט צייט דארפסטו דאך ווארטן פאר די תפילין אויך אויב דו קענסט. יא, וואס דארף מען טון למעשה אויב איינער דאווענט דעמאלטס? ער דאווענט פארדעם ווייל ער דארף ארויסגיין לדרך, זעט אויס א מחלוקת, די מחבר זאגט ער זאל זאגן יוצר אור, מגן אברהם פרי מגדים זעט אויס אז מען זאל נישט זאגן יוצר אור. אויב א מענטש האט געדאווענט ממש נאכן עלות, היינטיגע צייטן די אלע תרח'ס מנין די אלע זאגן די אלע זאגן, נאר רוב פון זיי זענען נאך משיכיר. אמאל מאכט זיך א מנין וואס איז טאקע געווען גאר גאר פרי, אזא סארט אופן. יא. ווייטער, סעיף ד'. אם קרא משעלה עמוד השחר, אויב א מענטש האט געליינט קריאת שמע און ס'איז געווען נאך עלות, אף על פי שלא היה אנוס, אונז האבן קלאר געזען אז איינער וואס איז נישט קיין אונס זאל נישט, אבער אויב לו יצוייר א מענטש האט געליינט קריאת שמע פאר משיכיר, אויב ס'איז געווען נאך עלות, יצא בדיעבד, אזוי שטייט אין די גמרא אין מסכת ברכות דף ח' עמוד ב', אויב דו האסט עס געטון האסטו יוצא געווען בדיעבד. זאגט ווייטער דער רמ"א ואם קרא בלא ברכות, יחזור לקרותה בזמנה עם הברכות. איז נאך די זמן דארפסטו זאגן די ברכות, איז דעמאלטס זאלסטו זאגן די קריאת שמע דעמאלטס, ווייל מ'קען דאך איבערזאגן קריאת שמע א צווייטע מאל אוודאי, ועיין לקמן סימן סמך. זאגט די משנה ברורה, ווען איז דאס עמוד השחר? ווען איז דאס נץ? האט מען געהאט אזא אזא שורה אין רמ"א, א גאנצע שווערע שורה פונקטליך ווען דאס איז, אבער ווען איז דאס די עלות השחר, ברענגט דאך די משנה ברורה סעיף קטן י"ח, יש אומרים דעמוד השחר הוא מעט קודם שהאיר פני המזרח, ויש אומרים דעמוד השחר נקרא משהאיר פני המזרח, ועיין בביאור הלכה. דא א גאנצע שאלה פונקטליך ווען איז די פונקטליכע זמן פון די עלות השחר. יא. ס'דאך גייט דאך צוריק צייט, 72 מינוט פאר די נץ צו 90 מינוט פאר די נץ. ס'איז דאך דא וועגן ווי אזוי, אבער דאס האט נישט מיט דעם, דאס איז א אנדערע שאלה, צו ס'איז ווען ס'הייבט אן שטראלן, צו מ'זעט שוין אביסל מער, ס'ווערט שוין אביסל מער ליכטיג האיר פני המזרח. זאגט אבער די משנה ברורה, דאס איז דאך זיכער אז ביידע זמנים איז פאר, וזה הזמן הוא קודם הזמן דמשהאיר את חברו הנ"ל בסעיף א', ווייל די גאנצע יסוד איז אז אין סעיף א' איז געשטאנען לכתחילה זאל מען ווארטן ביז משיכיר, און אין סעיף ד' שטייט אז בדיעבד ביסטו יוצא פון עלות, איז אוודאי אז עלות איז פאר משיכיר. יעצט לויט די פרי מגדים איז זייער געשמאק די אויסדרוק פון די משנה ברורה, וואס הייסט? די פרי מגדים לערנט אז זעקס מינוט נאך עלות איז שוין די זמן פון משיכיר. איז די משנה ברורה רעדט אויס, ס'איז נישט ווייט איינע פון די צווייטע, אבער ס'איז זיכער אז עלות איז פאר משיכיר, ווייל אויף דעם איז דאך געבויט די גאנצע מחבר דא, אז לכתחילה זאל מען ווארטן ביז משיכיר און נישט פון די עלות, בדיעבד אז זאגט פון עלות ביסטו יוצא. יצא, זאגט ער פארוואס למעשה איז מען יוצא פון עלות השחר, די תורה זאגט דאך ובקומך, זאגט ער מקצת אנשים קמו באותו הזמן, ווייל ס'דאך דא מענטשן וואס שטייען אויף ביי עלות, אויב אזוי וקראינן ביה ובקומך, ובדיעבד העמידוה דין תורה, האט מען געזאגט אז בדיעבד מיינט אויב בדיעבד האסטו נישט געזאגט ביי עלות האט מען עס אוועקגעשטעלט אויף דין תורה אז פון עלות השחר הייסט א זמן קימה. אבער זייער א אינטערעסאנטע הלכה. אינטערעסאנט די ב"ח ברענגט שפעטער שפעטערדיגע פוסקים ודווקא באקראי בעלמא האסטו יוצא געווען דהיינו פעם אחת בחודש הוא דיוצא בדיעבד אבל אם הוא רגיל לעשות כן אמרו חכמים שאפילו בדיעבד לא יצא וצריך לחזור לקרותה. אינטערעסאנטע זאך. פון וואס האט עס געבויט? ווייל די לשון הגמרא וואס עס שטייט אז אויב א מענטש האט עס געטון האט ער יוצא געווען שטייט פעמים. פעמים שאדם קורא קריאת שמע צוויי מאל און האט יוצא פאר ביינאכט און פאר בייטאג. לערנען אפ די פוסקים אז עס שטייט עס הייסט אזוי, ממה נפשך, אויב מען קען דעמאלטס לערנען קריאת שמע, וואס הייסט אויב איך טו עס מער ווי איינמאל א חודש בין איך נישט יוצא? תירוץ איז די חכמים האבן אוועקגעשטעלט אז דו קענסט נישט זיך באנוצן מיט דעם נאר אויב דו האסט עס געטון באקראי. אויב דו טוסט עס א גאנצע צייט, די חכמים זענען מפקיע דיין קריאת שמע פון דיר. און ס'איז נישט די ערשטע מאל וואס עס שטייט אזא זאך, ווייל אין די ערשטע משנה אין מסכת ברכות בקשר צו קריאת שמע ביינאכט, ליינען נאך חצות, ווערט אויך דערמאנט אזא סארט זאך, אז חכמים זענען מפקיע זיין קריאת שמע אז ער איז נישט יוצא אויב ער האט געווארט ביז עלות. חכמים אמרו עד חצות, די גמרא רעדט וועגן דעם, אז ס'איז דא די ראשונים רבינו יונה אויפן פלאץ, אז אויב א מענטש האט נישט געליינט קריאת שמע, איז דא א מושג חכמים זענען אינגאנצן עוקר זיין קריאת שמע, איז דא אויך אויב דו האסט געליינט צופיל מאל פארן עלות, דו טוסט עס כדרך, זענען חכמים זאגן אז דו ביסט נישט יוצא. אינטערעסאנטע זאך. יא, ומיהו. ומיהו אם שעת הדחק הוא, איז אפילו רגיל טובא שרי, דמאי הוה ליה למיעבד. נאכאמאל, דאס איז געווען די סעיף ד'. אויב דו ביסט א אנוס, א אנוס האט נישט צו טון מיט וויפיל, א מענטש איז אין שפיטאל, א גאנצע מעשה, ער איז אין א שווערע תקופה אין זיין לעבן, ס'איז פשוט נישט שייך. דעמאלטס האט עס נישט מיט וויפיל מאל. נע, דער איינמאל א חודש איז ווייל ס'שטייט אז מ'האט יוצא געווען. שטייט א לשון הגמרא, אויב א מענטש האט דאס געטון לפעמים, האט ער יוצא געווען. פארוואס זאל ער עס גיין טון? ס'איז אים אויסגעקומען גרינג, אבער ער איז נישט געווען קיין אנוס. איז עס שטייט דא אז אפילו ס'איז דא אזא סארט הלכה אז דו האסט יוצא געווען, איז דא אזא מושג אז דו ביסט אפילו נישט יוצא. איז גיב זיך אכטונג נישט זיך צו פארלאזן אויף דעם היתר צו שטארק. יא, זייער אינטערעסאנט. ווייטער, סעיף ה', אם נאנס ולא קרא קריאת שמע ערבית עד שעלה עמוד השחר, און ער האט נאכנישט געליינט מעריב, ער האט נאכנישט קריאת שמע של ערבית, כיוון שעדיין לא הנץ החמה, ס'איז נאכנישט ארויסגעקומען די זון, קורא קריאת שמע ויוצא בה ידי חובת קריאת שמע ערבית, ס'איז אלץ פון די זעלבע גמרא. די גמרא דארטן זאגט אז וויבאלד ס'איז נאך דא אזויפיל מענטשן וואס זיי שלאפן נאך, איז דא א מושג נאכן עלות צו יוצא זיין קריאת שמע של ערבית, און דאס איז אויך געבויט אויף די זאך וואס מ'האט שוין אסאך מאל דערמאנט און היינט דערמאנט, ווייל ס'איז ווער נישט דערשראקן אז ס'איז שוין טאג, שטייט ובקום שטייט ובשכבך. יעצט מיר נעמען נישט אן ווי רבי אליעזר אז ובשכבך מיינט נאר בשעת וואס מענטשן גייען זיך אפרוען, ווייל דעמאלטס וואלט מען עס געדארפט זאגן גלייך. רבי אליעזר זאגט עד סוף זמן האשמורה הראשונה, מיר פסק'ענען נישט אזוי. מיר טייטשן אזוי ווי די גמרא זאגט אין ברכות אז ובשכבך מיינט כל זמן שבני אדם שוכבים. אויב אזוי קען זיין א טייטש כל זמן שבני אדם שוכבים אז מען איז געשלאפן נאך עלות און מ'איז יוצא באמת קריאת שמע של ערבית. הגם אז ס'איז הונדרעט פראצענט יום, פארדעם זאגט דארטן די גמרא מסכת ברכות, א מענטש קען ליינען צוויי מאל קריאת שמע איינע נאך די צווייטע, און האט יוצא געווען קריאת שמע של ערבית און קריאת שמע של שחרית. דאס דאס איז דער מושג. אויב איז געווען א אונס האט נישט געליינט קריאת שמע של ערבית עד שעלה עמוד השחר, אויב ס'איז לא הנץ החמה קורא קריאת שמע ויוצא ידי חובת קריאת שמע של ערבית. יא. ואם היה. און איך וויל גלייך לערנען משנה ברורה סעיף קטן כ' אויף די הלכה וואס מ'האט יעצט אויסגערעדט, ומקצת אנשים ישנים באותו הזמן, לכן בשעת הדחק קרינן ביה גם כן ובשכבך, אבל לאו הכי אפילו בדיעבד לא יצא. דאס הייסט אויב א מענטש איז נישט געווען קיין אונס, האבן חכמים געזאגט אז האסט נישט יוצא געווען, מען קען זיך נישט פארלאזן אויף די טייטש נאר אויב דאס איז געווען א אונס, אם נאנס ולא קרא, דעמאלטס קען מען. יא, נאר איז זאל מען באמערקן א אינטערעסאנטע זאך, אז כלפי נאכן עלות האט א מענטש יוצא געווען אויב ער האט עס געטון באקראי, אפילו ער איז נישט געווען קיין אונס. אויב א מענטש האט געליינט נאכן נץ, כלפי קריאת שמע של שחרית אז דו האסט נישט געווארט אויף משיכיר, איז אויב דו ביסט נישט געווען קיין אונס ביסטו יוצא אויב ס'איז געווען באקראי. אבער כלפי קריאת שמע של ערבית נאך עלות איז נאר אויב דו ביסט א אונס. אנדערש ביסטו נישט יוצא. ס'איז נישט דא דער זאך אז באקראי קען מען ליינען קריאת שמע של ערבית נאכן עלות. ווייטער ואם היה אנוס באותה שעה לצאת לדרך מקום גדוד חייבי ליסטים לא יקרא אז קריאת שמע פעם שנית לצאת בה ידי חובת קריאת שמע של יום שמאחר שעשה לאותה שעה לילה אי אפשר לחזור ולעשותה יום. אז למעשה נעמט אן די גמרא אז א מענטש זאל נישט מאכן קיין תרתי דסתרי. אויב דו האסט עס גענוצט היינט, אז היינט איז נאך נאכט ביי דיר, זאלסטו נישט אויף אזא סארט טאג ליינען קריאת שמע יעצט תיכף ומיד נאכאמאל אויף שחרית. מיר נעמען אן, די גמרא רעדט וועגן דעם, מיר נעמען אן אז מען זאל עס קיינמאל נישט מאכן אין די זעלבע טאג ביידע קריאת שמע'ס, אזוי לערנט מען אן די מסקנא, ווייל ס'איז א תרתי דסתרי. זאגט די משנה ברורה, לא יקרא ויש חולקין בזה. ס'דא וואס זיי דינגען זיך בזה, עיין רבה ביאור הגר"א, ווייל די פשטות הגמרא איז אז מען קען יא, דאס איז דאך אזוי ווי דו האסט יעצט געפרעגט, די לשון הגמרא איז פעמים שאדם קורא קריאת שמע שתי פעמים און ער איז יוצא, איז די מחבר האט אנגענומען ווי די פוסקים אז למעשה זאל מען עס נישט טון, אבער די משנה ברורה ברענגט ס'איז דא אזעלכע וואס זענען חולק אויף די הלכה. ווייטער שנית, אפילו אחר שהגיע הזמן לשיכיר את חברו בריחוק ארבע אמות, ער זאל ווארטן ביז נאך די נץ, ער זאל נישט נוצן די משיכיר, אויף אזא סארט טאג זאל א מענטש ווארטן ביז נאך די נץ החמה, און ער זאל נישט, אפילו נאך משיכיר זאל ער נישט ליינען ווייל ס'איז נאכנישט נץ. יא, ולעשותה יום, אז מ'קען עס נישט מאכן נאכאמאל יום, אלא ימתין אולי יזדמן לו לקרותה בזמנה כהלכתה. יא, ער זאל ווארטן צו עס ליינען, ס'מיינט נישט ממש נאך די נץ, ס'מיינט ביי די נץ. לקרותה כהלכתה מיינט יא, די אמת איז אז דא מיינט אנטשולדיגט די משנה ברורה די קליינטשיגע וואס מ'האט יעצט געלערנט מיינט דאך א צווייטע זאך ולעשותה יום פריער האט ער גערעדט סתם אזוי מ'זאל ווארטן ביז נאך די נץ אפילו נאך נישט משיכיר דא מיינט ער צו זאגן אז אפילו ס'איז דא די גדודי חייבי ליסטים זאלסטו אויך נישט ליינען יעצט קריאת שמע, נאר ווארט אז דו זאלסט קענען ליינען, איך ווייס נישט ווען, אבער זאלסט עס, אז דער אייבערשטער זאל העלפן זאלסט האבן סייעתא דשמיא יא צו קענען זיך אפשטעלן, און יא צו קענען מכוון זיין. די קליינע משנה ברורה איז זיך מתייחס, נישט סתם א מענטש אז ער זאל ווארטן, אויב דו ווארטסט סתם אזוי, ווארט ביז נאך די נץ. אבער אויב דו האסט א גדודי חייבי ליסטים און אפילו אויף אזא סארט אופן לאז איך דיר נישט ליינען קריאת שמע יעצט. איז וואס ווען זאל איך ליינען? איך ווייס נישט ווען, אבער ווארט אז די אייבערשטער זאל העלפן זאלסט קענען ערגעץ וואו ליינען קריאת שמע מיט כוונה אפילו דו האסט גדודי חייבי ליסטים. סעיף ו', אף על פי שזמן, מיר גייען צו די מחבר, סעיף ו', אף על פי שזמנה נמשך עד סוף השעה השלישית, הגם אז בעצם וואלט מען געדארפט זאגן די ברכות אויך נאר דעמאלטס ביז דעמאלטס, סוף זמן קריאת שמע איז דעמאלטס איז סוף זמן ברכות קריאת שמע, ס'איז א חלק פון די זאך, אבער ניין, די הלכה איז לקולא אז אם עברה שעה שלישית ולא קרא, לאמיר זאגן דו האסט נישט מצליח געווען צו ליינען מיט די ברכות מיט אלעס, קורא אותה בברכותיה כל שעה רביעית שהוא שליש היום, נאר וואס ואין לו שכר כקורא בזמנה. די ברכות קריאת שמע קען מען ליינען נאך זמן קריאת שמע. כ'מיין עס איז דאך דא אין די צייטן אין יאר, ס'קען אמאל זיין צען צו אכט, צו האלב אכט אפילו קען אמאל זיין סוף זמן קריאת שמע, ס'מאכט זיך אזעלכע מצבים. איז מען ליינט קריאת שמע, מאכט זיכער צו ליינען קריאת שמע. אבער אויב מען וואלט נישט געזאגט די סעיף, וואלט מען נישט געקענט, נישט דא אזא מושג זאגן די גאנצע די סדר התפילה נאך סוף זמן קריאת שמע. פארוואס? ווייל נאך סוף זמן קריאת שמע קען מען שוין נישט זאגן ברכות קריאת שמע. דאס זאגט די סעיף אז נישט אזוי. אז למעשה קען מען זאגן די ברכות נאך אביסל, ווייל ער האט נישט מצות קריאת שמע, ווייל אזוי ווי די משנה זאגט דארטן כקורא בתורה. אבער ברכות קריאת שמע קען מען זאגן ביז שליש היום. אם עברה שעה שלישית ולא קרא קורא אותה בברכותיה כל שעה רביעית שהוא שליש היום ואין לו שכר כקורא בזמנה ואם עברה שעה רביעית ולא קרא קורא בלא ברכותיה כל היום סתם אזוי מען קען שוין נישט זאגן ברכות קריאת שמע סתם פון די מחבר קען שוין א מענטש נישט זאגן ברכות קריאת שמע נאך שליש היום אבער וואס מען קען זאגן קריאת שמע און מען דארף זאגן קריאת שמע נאר מען קען עס נישט זאגן מען קען נישט יוצא זיין ברכות קריאת שמע קענסטו נישט זאגן און האסט נישט יוצא אבער קען זאגן קריאת שמע מצד דו האסט געליינט די פרשה מען דארף ליינען די פרשה. יא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ"ד. קרא, גייט ארויף אויב א מענטש. האט אם עברה שלישית ולא קרא, זאגט אפילו אויב ס'איז געווען בפשיעה, מעגסטו שפעטער זאגן ברכת קריאת שמע. זאגט ער ונראה פשוט דמה שכתב ולא קרא לאו דווקא, דהוא הדין אפילו קרא אותה כולה מקודם בזמנה ולא ברכותיה, אלא רבותא נקטיה, דלא נימא כיוון דלא קרא כלל עד עתה גרוע יותר, וכן כתב בהדיא בבית יוסף סוף סימן מ"ו, אז אפילו א מענטש האט געליינט קריאת שמע פארדעם, קען ער נאכאמאל ליינען קריאת שמע ברכותיה און עיין שם, אויף דעם פארלאזט מען זיך היינטיגע צייטן, אז ווען ס'איז דא א פריע זמן קריאת שמע, צו שבת, אזעלכע סארטן זמנים, ערשט לערנט מען קריאת שמע, און נאכדעם לערנט מען קריאת שמע נאך די זמן אין ברכותיה, נאר מצד די לשון המחבר איז געווען כאילו אז אויב ער האט נישט געליינט קריאת שמע, קען ער שפעטער ליינען קריאת שמע מיט די ברכות נאך סוף זמן קריאת שמע. זאגט די משנה ברורה, אויב ער האט יא געליינט קריאת שמע פארדעם נישט מעלה ומוריד. דאס איז פארקערט, די מחבר האט געוואלט זאגן אפילו דו האסט נישט געליינט קריאת שמע פארדעם, און האסט בכלל נישט יוצא געווען, מען גייט אן די סדר התפילה כרגיל. יא, איז די, יא, די פשטות פון די מחבר איז, האסט נאר נאך איין שעה, שעות זמניות. האסט נאך איין שעות זמניות. יא, דאס איז די מושג פון פון סוף זמן תפילה מיט די דאס. אוודאי. ווייטער ובתשובת משכנות יעקב סימן פ' מפקפק בזה היכא דמתחילה קרא את כולה, עיין שם. פשש. ער האט א ראיה פון די סוגיא פון משמר אז מען קען נישט משלים זיין ברכת קריאת שמע אויב דו האסט שוין געזאגט קריאת שמע. דו האסט שוין געזאגט קריאת שמע, זאג קריאת שמע. ברכת קריאת שמע איז צו צוהעלפן א קריאת שמע. שוין געזאגט קריאת שמע, איז די ער געקומען דא משנה ברורה לאפוקי פון דער משכנות תשובת משכנות יעקב, און זאגן מען קען יא זאגן ברכת קריאת שמע אפילו דו האסט שוין יוצא געווען. סעיף קטן כ"ה, שעה רביעית, דאס הייסט אז מען קען עס יא זאגן נאך אביסל, זאגט ער די ברכות אינם שייכין לקריאת שמע, דאף על פי שנזכרו קודם קריאת שמע, מכל מקום לאו ברכת קריאת שמע היא, ס'נישט אשר קדשנו במצוותיו, שהרי אינו מברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לקרות שמע, והרי הם כמו תפילה, ולפיכך דינן כמו תפילת השחר שהוא רק עד שליש היום, קוק אין די משנה ביז ווען איז סוף זמן תפילה, דעמאלס איז סוף זמן ברכת קריאת שמע. עברה שעה רביעית, דעמאלס קען ער שוין נישט זאגן, אפילו נאנס, אפילו הכי מכאן ואילך הפסיד הברכות, ואם בירך הוי ברכה לבטלה, ועיין בביאור הלכה. קען נישט זאגן נאכדעם ווייל עס איז שוין צו שפעט. ווייטער קורא, דאס הייסט אויב ס'איז עברה שעה רביעית און ער האט נישט געזאגט איז קורא בלא ברכותיה כל היום, דא זאגט ער א הלכה, א מענטש זאל ליינען קריאת שמע א גאנצן טאג, זאגט ער אזוי, קורא עיין בלבוש שכתב יכול לקרותה. דארטן שטייט מיט אזא יכול לקרותה, והכוונה הוא שטוב שיקראנה כדי שיקבל עליו עול מלכות שמים, אבל אינו מחויב, שאינו מקיים בזה המצוות עשה דקריאת שמע, כמו שהסכימו כל האחרונים שאין נמשך זמן קריאת שמע מן התורה רק עד שלש שעות וכנ"ל. איז ווי קענסטו מחייב זיין מצד וואס? אויב דאס איז נישט מצות קריאת שמע מיט וואס בין איך דיר מחייב? פארדעם זאגט די לבוש ס'איז זייער א גוטע זאך יכול לקרותה, זיי מקבל עול מלכות שמים. דו ביסט מחויב? קען נישט. ודע, דמכל מקום פרשת ציצית, או שאר פסוקים שמזכירות יציאת מצרים מחויב מן התורה כל היום. דהא מן התורה לא נקבע לא נקבע זמן לזכירתה. איז אויב אזוי, דאס איז נאך א חלק פון די סיבה וואס מ'זאגט מצות ציצית איז ווייל מ'מוז מקיים זיין מצות זכירת יציאת מצרים. כמו שכתוב בשאגת אריה סימן י' דעד הערב הוא זמן לזכירת יציאת מצרים עיין שם. אז אויב אזוי, דער חלק מוז מען טאקע אפשטעלן דא.